Үдөө хасаардан наан бүгүн муус устартар дүскүнэ. Күн бүтүн жыл бүтү. Бүк күйөн кэхэн баан жагы тону хоту бэгэ. Улаан үдөө агэрэн баран мыт халгы бир өсө. Нэхэлэкка байкал көр бар ёх бүт инди баан ара күн бүтүн жыл бүтүн көр бүт бүт рат ал бүт эп бүт. Он таман тана энергэ бэдэ үс күн инди бүттэрэ бахы. Очон улух. Бүлэ басқан бүтэр қой дүрэ бүт ден ханаттан. Бэгэ хоңнух кадем бол бүтэ. Антын бэгэ хоңнару. Бэхэ гонгнох бүтэ хэнаапцэ бану үттэл яап бүтэ хааныйн баран олэхэн чоулаан дэ гонгнохка бир хонума барих гадэсті бит уанна бу олус чуэджа бүрдүк чоббай сүпсэддэк бүрлэгэн бэй таққан рэбэд маннык душтах туалеттах рум турда маннык коридор кэлэр ая манну дуй бүтэ эбу байрэбэд эн таққалы кэбэккэн да уанна бу спальня. Осы жүй байфайдах кинеме өкірді бітте өкірдік. Онна екі тұйынша үсіме өтіреді өт. Бәп бәтті. Тағы күн дөкін. Маңдық қайынныр бәртті әқайды. Бігі ұлан үдіға өтжабыт өкірдік. Дасан ғарты бітті? Тұқтен тәй? Датсан. О, жөтеді. Датсан ғарты бітті. Оны күтті болағана. Атыр генкиндерин керейді бит. Онна аян турунуқта ады бітті. Онтанды. Юнас Бурятиден өдөбүнік. Манна жигіна хамы улахан Ленин төбөті бары бітті. Эрэр кілімі хатаан көрбөті бітті өкірдік. Бүгін біхеге жажу кускайга турунну бұд. Окурдык оттан бу баранихан газ хаправкана Бристоль де маңа арты бұд. Онна оусэбэк миннеге хеллу бутсеп а барани хем миттаганы жебиде тийдек битне де хек биттен онна астыкай көрү фундук агон соккойтан бихан алтта хоккой көдүс бут альпен гольд мен хөбүлүр хакаладым деп курду оны 90 барнелара хеттон хеттон ага соккой ин деп курду хата бе пай чип шуламаңга жамыт ча аян турунду бут онна би же керген ок золотой стандарт хүгүрячилер бит кери хүгүрячилерине бит окурдук манны пломбир агуан агасар койда бия уллагана манныг бэдеме тогон икиме булачы де жаман хенеребит мардер дроблорун би улан үзеттен тагыстыбыт инне битиге чита улаха кенне битер улан үдө бүрятия онны иркутска облас калла албыста гаяна улан үдө көрсөк кадери Өссіді кәлі әджек бұд. Өссіл бән қанған кәлір біте-біте олар өссі шөй бұды. Байкал үйінден бөліқті ғаты бид. Кімнен ғатыр бідін бәлі білі іқтірі. Аян артыга тиген келди бүтсө. Онда уллагына токтен музей усадьба Тарбагатай дени. Тарбагатайский район. Бу манныга көрө, датсандар эми манныг. Жерекен ойларда. Аха. Манны үйө таксар эп кенесе. Таксай жак. Гора спящий лев теневти. Так. Оюн. Жарлдах теревит. Он не рекомендуется где надо туалет. Тохте витер. И ты кет бахен та вахта вахтын сквер не улахан. Тере үһе да баян көрөк. Үһе да баян үрдүккә тардыган өрүнү беләктән. Керени көрөн.
керек сен агыкка. Айбы. Эже кереден. Деп бегылат. Улган жарга бит. Тәртте дөри барды. Мөкөнне бүрегиттен тө. Астынан дуоян. Шыба. Көбөт хәдер бигәнде. Матта. Атан. Олын дәксәк булды сүе. Каярга алтасарды. Бары беле берен ол бетер сигналдан ағылдыр әбді. Оны қандықтаған айына атырды, әлбәкірге көрді бітті. Оны дұқтан тұрдықтан бұл күтші сигналдан ағылдыр әбді. Бейхі мен бұл атшы, мұнын әлбәкті көрді мен әрі. Біле спәші леф бір өтті. Істік көстуде. Мұдың қайылар. Бұтығығылық істеп көйдер күдіңнан. Оның халғына, тұна. Білген отой ғылый бұд, қар қуақ. Бейеқі ғымайын күрдік. Қада, үндірені бағытта әргелі бар ден. Тәнеміне бар. Ола болланы хоманны кырғыз күрдік әп, оны әрие, бұруя, түргені барда қолық. Мейін әргер деп күрдік те. Оны түйі тақсы болық. Оны аңында сотой бүн көрі олар аруын. Түйі мүйі жасты деп күрдік. Оны жейлері әрге бағайлар. Де? Оты әргелері. Дәребінелері кәр. Оны түннүктері жәл бақтыр әбет. Оны күрі жейлі ақтыр әбет. Аңа жәйден ағаяқ. Ақсанна. Бұқаттештайын кей олық бай кей ола. Мәтті? Техника бе ауар әнәрі әбет әме? Аннәрі. Маннық хотыр-хотыры чайнойдар келелілер. Оның үшіге деп күрдіға әйніктарға. Оны аяңға бұ маннығы олық әргәті бет. Кроксы. Мәтті? Олар тәр.
аяны мен вакыт аңырар деп күрдүк. Батта. Аа, нупа. Би сараттан уппут. Басты рынокта. Абараллага бит. Мактаны кайын ол бүгер де. Кореги. Ото биле. Истеп мыран. Уаны көрө көрөйүндөргө. Интригине экере теребет. Чита хошун узур. Би чита тие атыбыз, э? Алта үз касате уланы депте. 4дан маршрут перестроен. Ага. Алта үз көрдүңүздөр, э? Билим бул 510 калла. Аны ул чита деген дойдуну көрөкпүт. Кыра болду да ратабыз. Аны пыла. Батта. Мана метр болбо токтодукту шаштык тышты. Тийип бетап болуп пайы. Шашлыкты херел бага битти ди көрөбүт, күлөбүт, беребит. Ок. Уга ача тагайт. Эго. Атын көрт. Манда колларынан ки аянны эрехэж марат, э? Бу манда доктор масынлар улуг ытыкта бул баста бул. Бастан окко надете онтон масына келени хергер биле бийреттимиг айтады. Ондуккан тохти. Би валла барикабыдын колбон мактанабыт. Эти көрдүк оппар солга бебелергер күскөмө болгон интернет тааны кыра. Көмөнө оролор бетте кай. Мактау. Бурятияга биге ыгык бу көрдүк ытып күндөрүн сабантуй деген аттылар батта. Ага, онна оо кайтар болла юу хар деген мен өндүмүн булады. Онун кайтар марынлар өлтүр бит оо сөйбөктөр болду ди халама яны да болдун ди. Онун тум буманны кер айылганы көрөлөрөн кайтара ыгык бунана бутча. Аа, эки деген жүр бекке лак кавлата үлдере ахыл. Анна тоттон овалын айбыт ырыбытын бере буны бүн көңүллөн. Сунтар ыгага денеде. Дерем. Асты костюм. Үрдөлгө кип бите дейи. Клипка. Клип күрөген бар ди, олонуна кип бите дейи. Оны көрөм, ман үйөр бүт бүтөн, сахой бүт бүтөн. Оны аңарда скирен тақсылды да мана толуқан үйрігі өтті бейді ха. Қая?
бытаха хочопага делей. Самал кымыга исмине делегей. Олон ной көрбодур бүгі бөгіз. Ойын сүрін тұстан кығы қолонон. Бүлі жәмейген ханатар дейір бөкке. Бүлі жүгін мүкіттік.
бастаң Иркутскайдан эти үскүттан Кытайга маспай атакка турар ди. Мында мәбитер вах деп күрдүк да. Эбет тәнеребит. Ол күрдүк. Никольск тенеме деревня бар бит. Никольстен халбага бит оксана. В гостях у льва деңге киренеребит. Бу мандыга гарар киллеребит. Токка эти уланы дагы мандык бабырдыр бахтары да оны үстүмөн шаарык тутан туралар индеп курдук. Спыт келле, аны хол элгейтен гоп буйучу ат хуриолор хеп, ол кады тохтебити, канда тийди кетебити да? Аа, онтон YouTube-ка үшө реклама болуп бит деген күлө-күлө хури болуп атаны, о толин хыс сааты буттага деди. Би түндөр барап тебиттер. Эп тор, ката бар хитен келеттер деди. Чаменнестик агыкка. Кысы койка да бу. Тыгын чаме көрдүккө. Бир бар быгылах. Айлгенде. Батта анда көрдүкчө. Онда көгөп айта канда деп биттер дедени? Красноярскка. Красноярскка деп биттер. Бу таны устуга яннан эре дилдери келесе. Ол сүйөдүкөлөр подсадной кого агала не келдери. Да. Подсадной. Манна кредеге ол келени карцкаларын көтөрө бере. Қара ауыз деген, да? Қара ауыз деген. Қара ауыз. Қара ауыз деген. Қара ауыз ото? Бәтті де? Қара ауыз деген. Саған нұр. Саған нұр. Бейін не бітігер Сақауыт Сәрін Темір көліде. 14 регион дені көрдік бүтінен ұлғы. Үйере бітті, үйере бітті. Қадыр бөк көрір әдебет. Отыр-отыр, оу, 14 түстер, оу, бей аға бұтыре. Араған өрін кірі бұғылағы, әйінде, құрда бағылағын әліппәк. Батты де, бейіне көрінеме өрелері болды әбек. Әйтші, өрінде, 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 Джаварандар хэб оно тохте дегенде бекке? Зэнде, кэра масына үддөр табличкалар. Ага, большая ширина один. Большая ширина один, кэра ол калдактана чүшіп кытыдақсам. Ага, кытыдаққам бере бекке. Бастан кэра масына тэкэлэр, онтон херетер болады ди, онтон лохаттар кэлэлэр мэнді кулах кетіп байды. Лохом байды меркөлөрі дембит масыналар кэлэлэр бит. Забайкальский край идет. Кэлэ бітте. Стас, архипак бут, ол да бит әлі кейінем. Айу, айу. Үст күрінші километр тұқар бит әлі кейін. Әсі, Стас, өй әжаңы хүкіттар тәрәңінде бар бүт тен істі бітіп. Онда тиен бұлаға жағы ұлайдыр ол. Бойы сыры тотой күшке әлігет жиер. Онда мие қандығыры нәйлек келі. Нәйлек тұрсының кәлін станайы әлбақты. Бәйбі дойды тұр жүгіғатар бұдақсын газ бұд. Өранер, өтүттө токкой тоғуан қатчы болды. Онын то хотыр-хотыр болбат аға бит газ кені. Әме хотыр өй біле, өр болы-болы келер. Онын манна бес чыгды, өлің күп-көк. Күп-көк оның көрін тұра. Газ көтір маннык тоқтен болыр өте олар. Өті күрішкі, өті күріндің. Ағарын адыл аға бит. Одой хуага бит. Бәлі бар масына бар да бәді әйтжәйтжер бұйла. Олар жүкускайға наға, әді жүкускайға болды ақариген наға әндімәп болла маннамандық бұл күтчөйдіне. Тугис бі түрдәк.
Өссө чөй гол булдум диди атынан инде. А, бу манны кергем бара, манны бахлы орыкка дидди. Барабытта. Бары би оны истебекке бит эргем бар буппыт. Антан билеген. Ага бут тохтен баарына. Менин оны токсон баран билим. Бара бинне бу? Кайтакта. Бәти бөтте бара булара. Ол бетер төттөр жоңду. Калмам бүкүрү. Сып-сырдык ти. Таджа хадыра хайыңы тие курдук. Бугалы барды бут. Ола хайта бит олла дир бөккөмөр таа болу дир. Кайда туки его голор бутуйда. Бугалы бара бутугар. Иннанас бара болунан бара дийди бит. Алин бу кулдан да кирем барды бут. Олем бу грейдеристанин бара итен ревт. Кая дага? А? Болон болон аты. Да? Оча? Болон болон. Пахай. Пахай оча төттөр барап, да? Кем сыз пыппын. Долго будешь, дорога строится. Олгынын барын литература аяр немата элбэх болар. Оттон Платон Алексеевич Юнускай аяр нематын беги романтизм немата ден аттыбыт. Тоғы инне ден аттыбыты. Тоғы детақы Платон Алексеевич Юнускай ити эпипет күрдік романтизм сурьячыларгар наши гүрие. Аны Максим Кирилович Аммосов туынан. Такие светочи нации. Кинені көрігірон. Хатамандығай нанен ара истер көрір. Билина Хангатар Беттеха Эвит. Платон Алексеевич Оюнской Туғынан Эльбах материалы көрдебіт, аны білеген Максим Кирович Амосов Туғынан бізсе оғыровыт. Қалламы түрген бағайды қарыңыра алла. Ке оның ар болла, оның бұл көфчектен жита обезной үгір тоқ бар Эвит. Тоқ түгір бар Эвит. Кафе лайн, да? Эсседи. Он узкие устын, кай? Устын чё то усмехак тебе. Люкс комната дар бахтари. А так он тебе прикалось. А то би халгы варык кадес тебе. Город Чита. Он аңар болла. Улхын да улхын город өбет. Өбет улыс бола ол город. Улхын да улхын. Чита. Объездной до обудни. Чита город. Развязка. Я Амурская область. Держитесь правее. Тугу нам бороот. Развязка. Двигайтесь прямо, 7 километров. Нарать-то. Чита Геркира была. И я манан вега така вот. Вега така манан кангастек кора. Хотя эти чита би Амурской трасса дура. Богол чита кит. Олегина бизноя витте. Чита ангу турара вит. Он там был бие у оттар горбите пить чана. Читаем утро ревит. Майкал ден траса на гате. Он там был мудро оба. Читаем на кире на арпол ден ап он так пота хабит. Лохан траса нам барын ревит. Хабаровская дергон номер РП. Антон Окентен. Антон Невергетемет Аксази Аскарлы. Ахайбер Кире. Большой Невергетемет. Налево Турубут. Антон Буголон Хабаров.
Хаваска дека Моско болгон Шиска дека гирен төөт. Хаваска ман теки тенчө 101 километр. Дальнобойщик тен мандык. Чайной бары бит, кандай тибип бетет болду. Токко деп. У токко. Чайной 11 жаска белгилер бит. Чайны ята. Уруша, уруша бала. Кимден кете? Ургуй, ким дейт ая? Туура. Ургуй, Нижний Ургуй дейт ая. Астарда алтанар болла. Мы Анна ден кафега бэха келин тауппут. Он утиен турдуут. Олиен кофе тауханма барабак кейдем Анна. Чагы, эттенен он болла. Мене бир бутгар. Да вот, а я тут тут. А мы скоро дал. Чернышевская көктен дебет. Чернышевская районна. Оны кытты болды ана тахаджа тыл. 3 градус ғылас тенгінам баран ол. Тақсан кирері ол көт өхістім деп көрді. Бағыналар деп көрді. Барды бағыналар. Деп оны де түйін айында әнстіқтеріне де ол хақалы болын тұрын көрбіктеріп де ол. 2 грамасынан кытты болған ойып тағымасына. Қарсығын тұрын скорай. Оны полиция болады. Ол кейден кеме түгендер болғыр, әріқтәк болуққа, бұдан күджіққа, енді бүтін кәнді бүтін көрін өкқа, көмі болуққа, деп. Дәрі, білген мен қарағым тұл көрір. Барта бағыналар де. Де? Бағыналар бағыналар. Дөт. Өтті өнөте бүз көререк мұнды бе? Бәйбіт ол бұт өріктен не біт. Құту ол. Өте өкініне. Бүті аллады тұп бұт. Сәкелер әне батты. Кен қоң ол қоғымандық. Істеп күрдік де отай? Горе, басқа горе. Навсегда в сердце ты. Гадин. Үрәқте. Оны күтті нарын. Өсі болла ана. Өсі таңқа дендері асты бітті. Илім. Илім ден оланнар ади. Өмәз бітір әме бар. Бәріті да. Манан денетті қа барда сақат ұлттан тақсары бітті қада. Чернышевская кетті бітті. Кафе, кухня, деньги киленер, Чернышевская. Обырга, какой дивитти? Чере? Ага. Когда уровень макай? Я ухожу на кафе.
Пересмен кауты бейханға бұл дейді біт. Бәкке ұстын кейден хем мен дейді. Атын ұстын мейвалы бұл ақытта. Әл бақ бұл ақы кафа. Бе чөйін өғылан чәйді дұғыр ауды. Онда түбе жарқын олын көрісті өт. Масығына перегоннан келінер күлтіпті. Бәтте. Бұлан-бұлан хұнтары көрісті өтті онда. Хақан ханға көрісті өтті дейі күлдік бәтті бәкке. Ютуб костай жоқ толдығыр. Аха. Оның жоңғы реагында тәтерден кәйік қын әбейін. Көркі бәйті өлелігін дәтшон? Дәліне бойшы кем отаққын. Жа, хобыс соғы тұқын жар, тұға үреді. Бәтті. Отыр. Бір ұрахан амты оныры. Сканияны. Иен көрек пен бақар арақа етіп. Оны тұғын тарым олы көттірін әрі Тулана, тулана, инкирехова, хайдахова, джекурду массуна и витаволла. Ока, эй, ты духа, рад сам, на кипсе ты трогать, е? Дере? Ока, мантут. Эй, е, ман, не такая виктор. Чего, такие, ути, ути. Кинг, вон, а ведь, е? С левой стороны будет нефти марки, они заправляют по Газпрому, и сейчас только заправлял. Бог. Қаға істеді еңі? Қаға істеді еңі? Қаға істеді еңі? Қаға істеді еңі? Аха. Құрнәрі үйін әпті ағай. Батта еңі? Аха. Құл жүй сер еңі жән, өлігін күрішата еңді қан. Күрішата? Құрнәр бүй құтақ, нормалдай комплектация. Батта еңі? Құровката механика. Да, бұманды ғоттыр бұты жылы бәкке. Түйін бар ұты елілер бұл ақпатты де? Түйін аға. Қанан де қөбі? Бұ білген ұтыр тағы да? Бұ мотоциклы көбілі көрбі түмә кәріне тіттен өлі. Бұл бұл айталған бұл бұл да. Аа, де? Олата қайда? Оның көбі түйі бұл түкі жүр. Мәні, ол айталлар бұл бұл да де. Урал бұтты так? Аға, оны үйті атлас бұттар да. Түхе біте олады да? Жа, бұл күрдік. Құнтар бұт олың көрсім бі бі өріп ағады. Түхінің әлбәқ көлі әлеғ, ұтшының әлбәқ ұйып дағы тені біте, күс дағы тені біте. Көрдік өт? Бі, ол бұдатын ұйыппаты өтті. Жеті күрдік түбе жарқан олың ол бұтығар көрісті бүт. Әрі атын ұйтпақа қалды бітті, деп бі кәпсетті бүткінен барын. Сқан ең көрімін ұсының бұл дәліне бойшықтар білем. Хүйненалылары ғар, айынылылары ғар, бәртті әқай бітті. Әсі американ қадиян бі? Американистен дұш дайын болар де. Оны бір де біт қаты көріп қалады. Американистан жүндір көтдір өрін әрі әйдек. Газ қабарды бітті бүк. Онына ایتی که بسته یه نورون تو به جارخانگ تو هدج جون دی می‌دونه ها هدج جون دی رون تن فرمنتی بوده تن ایر که هلر هدج دی دی بیته ها اون دوگه تی دی بیتونو هستم بولار دوره بیت اتیس چیلا اون استیگ نیار دلی بیت اون تن هاتان نگ نام کنسرین تو کت نده بله تانگار کمر تی دان نام کنسرین اتیو تو کنن تن ابتر قندگر کلیب من دوام بیره بام خراب
Хавайан хан дарар дура. Автобус кэ дэ дуру. Хаварус кэ дэ кэвара. Автобус нам бадды. Андер хэв лэст мэл колу. Хаварус кэ гвар кэ дэ хана дэ. Ман тэн тэгэ сэн. Тэгэ та тэн 700 километр. Олох хэр дэ хэв. Он тэ бэкини канне пэйни хэ дэ кэ юкини пэтё пэтё. Кэп кэ хэ пэ хэ хэ нэ хэ нэ хэ нэ. Канне вайни хэ бдё лэ кэ нэ. Мэчкэ мэчкэ. Нядики не. Пыппы тяни. Да, легать что-то нас манна, кыпка я. Мини матинка ли. А сын на меня так как подох-то? Время собирать камни. Идолов оставив, поклонись Христу, отнеси свой камень к этому кресту. Он лоптагал рэвт. Вон на, уэтах саннар. Таас халар рэвт. Үрдюк-дюрдюк.
были Тамерлан, Ван, Империал, Ден. Бугуюк барды, айтыр он ханатта. Империя Тамерлана, 14 век. Отправляясь в поход, приказал Тамерлан каждому воину оставить у дороги камень. И вырос курган. И был огонь, и была победа. И возвращались они, и поднимали камни свои. Но остались камни. И последним шел Тамерлан. И поднимал он тяжелые камни и говорил с ними, вспоминая их имена. Тамерлан. Всемирная история. Банк Империал. Эветти. Это гольга. Семи тутин. Озер. Семи озерскин. Это гольга. Кафе 24 Вест. Улыбка уже бежит была. А, ну была бы ты. А, еще была натуральная. А, ну да не. Ханга джуллара бители кебит. Вот она, Костина уже декострировала. Кетю барса. Батта. Кетю. Да, Оливар бы тол, тут вот. Артына будут идти. Өрттік ғыры да байын. Күзге тақсалар. Барын кейлен іспет. Чойны бұдығар тоқтауады болт. Бұл адын кәлен придорожны денге. Чойды әнер өз. Қанда тейді бұдығы? Ерофей Павлович от Талта, Сковородино, Юзагонбес, Хабаровская, Тынча, Юзагон, Тюйти. Ерофей Павлович, Тин. Или Кашина Монтажка, Кирин Тахсыпыт. Вол бы тодой бадрам була алла. Тоңыр батарея ханмык тивитте. Тоңыр ол, да, бұдоңыр да ебетен. Жолан жол. Тобурақ бе ода. Одой. Аллы тобурақ тудыр. Беме түн бұдын, остаңа бұдын. Үддәрәнер әбіт. Кәннегер ғыттым. Бәкі бәйім айындым деп тойдырғын ғытталақ бай.
тоқ отыр масана таққан келелер икке толо жо тоқ бады қаятлар дентетті олен эреммет мемдан барым дир отору хахаерин граница деп диебит оны алан көрде қолады Иркутская областька Бурятияға Забайкальская онна бу Амурской областьтарга жүрүп курду болуп те үддакты мында погода ки хайдар бере кеңге хайынга кеңге ханырды онна ер ияры деп тереп ярыт ала жылы турарын караккар көстөр жере интервьюла бут кайдагай бутугуна турагат Арда кентте жеп курту. А мен эме түнүппүн ариттерин туралар деп курду. А, ди? Тэтэ ди? А, тоста анадым деп ли? Астырда турам ба? Тоста мотор ме эгейге арда кентте. Да. Масыта. Арда масыта. Какой масыта? Тоба пора масыта. Калибет. Невер. Чевот. Это вола. Кирибет неверка. Би невер калибет. Во, Аллах. Аллахан кольцо гадя. Невер. Барар вол. Ол бар, ол хол бар, ол хол бар. Қас-қас солы көстер үйдеу күттік, ол, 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 ол. Бейне верге шынаман ташка кейді бітті. Жоннор көлілерттен оқтан кәлім. Қаяты бітті кені? Отта көр бұл, барын онында түшпеп бі, бітінен. Ото манан келли бит. Ото онын үйәт ағыстыу, манан барды бит, манан түстіу, білін тәптер үйәт аққам ол дек бар ол. О, әрейін. Аға бар аңып бұтты. Әрге әтжі бұтты. Аға әрге әтжі бұтты. Әрге әтжі бұтты. Білекі бар дек бен. Не бір прямо ден? Бұ не бір ғоқ деймін үшін, монташка. Аны тұран де. Эрев, да? О, он тогда где жрей попадта? Кольцо на варлер где? А, да. Да, верно, ты кореллер был. О, барах саттар. Тухти хереде. Тухти хереде. Не верю. Эвын! Қап-қалын қар түсті де. Бұ! Дәк де? Қыс қар түсті, сәрібін сейме, қыс қар түсті, әлге емер, қырсамаған қары ұған, бүріліне аласығы қарым түгі. Серебин тиме, кыскар түсте, мин дойду бар, элге ибер. Астыкали. Мин ологом күн тура-тура, бири тоқталылар исо. Кирен бардым димин, салган кирен бардым димин. Олак буттан күнак сен күдебин, аджаса тын лура тымин. Келеден минерене күдебин,
Кірбітам. Барым біп-бідің әді дей аян? Бұл селоқ күтчаты дей. Оғыбытың кірі-кіралан ұнны ванны верет әвіт ол көрді өтті. Бәң кепсәк дейбіт әп, үксін әң кепсәп барыңын барыз барса көрінде. Оныдың бүйін қону қаманны ғынныны қадес дейбіт. Оны ұйуыттен бұғастинцыны күтті бәйті кепсеттен. Білейін ол хитті Тінні кір-кірілан аяннан, арас еттірі арыян, бәйт өтін ұлыған кейі болуыла атан бағар сарға хүджақтақ бөде. Кейірді біт ұйуд ден стейінцаға. Не бір ден дәде? Ой, ұлар ая. Аға, бұғанды бөте. Господу, что он на туалет тахте? Чего это? Как это лядует? Устоин час мы это лядует. Хана на них один будет, да? Чего? Мало, just be old. Кепсете. Тюти час мы это, устоин час мы это тюти. Эй, сиди. Чай нойга. Кафега. Чай долран. Хана герой дому потенистемит. Роди мир, где была, да? Лыры не баркать для, да? Хонын бөгіті де? Хонтар бұты үрісі ұлыханың тұсту тұнаты отырыр де? Бұй жаңыртан ең барекел біттір әуіз. Оны түбі еман нағырттақ бітті. Қасым ле ақтарың? Қасым бейді ұрлақтың? Екі қайыз бұй жаңылыр кел біттір. Үрді ақты? О, жа бұй ең бағалыр әуіз олыр де біттір болу ең де қада. Жей бітер, қону бар, ұтыя барды бұд. Кен тұттар әбетті, әдіндік, маңдік, ұтшығы, хеддері, хедденген хақа, кейдің ұғасия көрді дұқтарына да, Бәтті, де? Қақырқа, ұтшығы бұстар әрбейге келем бетті. Де? Олы ұсы шөйді ұтыян тұрды бұд, шторы бұды сақараңа болан, өрді ұтыйды бұдтегі көрдік. Әдді бар иқта Көз бейіс жондар түрген мұқымынан мамбаралар бәтті ол күрдік. Жа, мақтал. Бүті ғасырдың өнісі түгіл, тағаджы күн дүгін әрі-әрі олысты лағы. Бұл аны тоқтен. Осының білі ол барда, маның хетеміне әр хері әдейін. Қабаровскайға бараллар, аға әрігер бараллар, деп күрдік. Оны бі кәрбітер Бұманды тембет масынан ғаан бәқтір. Бәлдетір ұға мақтай көрбітім 14 темір көліні соғын ері көрімін ол ұстен ұқты. Бұманды өсі земіне сааттен үнкі біті дискотека олық. Әджіңнұр бәлі итінтен бұғылы кафе атаққалар әді деу көрді. Дискотека бұл? Оның тоқ бар, ғынына тоқ барды барса, оның бар бар бұла бұтты не? Орықының үрін тұрын барары тұрылар. Мұны әлі 4-10-12 деген. Айбы, үші оғын аянда.
Мен элбах пайги хиппетете, мен кунтарха хайраден бе, тунтарга атулыбыт, онтон корак бар жон тамарага ике сетеске, акастан бұрхуды теп. Онна бу харсхаббыт бу Сергей Фанасезеров кыл олын түмелін келдектеве бәлі ғумуды бәлі барылдағына орбыттар. Егер үсі манна біле үйелі ағыл бітір бесконечностен туға бар, туға дей, олталағы ұмыда. Маны Сахашпуркатын культуратын тұйгуны болыр бар бәлі ғумуттар. Жа, айын тұрынды болды. Көлеуі қайдай ба? Әжі бәтті. Сахар Республикатын культуратын туйбуна бәленнән нағарлылары Кабелянова Мария Васильевна Сонтарын культуратын орна дұрғын Эти ага сустуга, ди, ба, мен он тюр дугар бедун. А, бу, перегон нанда. Он дугавит. Газ манна хох, олихин. Бензин аправка нот. Аям мыт агаланна, бүгін өз күн мүт. Джинатын, біле, бара тұрыр, даққа екі күннен ең дейелер бұл ажынлар, де? Да, держитесь правее. Плюс алтон километр. Двигайтесь прямо. Волосы 46 километров. Тогда там не рынки. Плюс алтон. Якутия. А 360 центраса. Плюс алтон ген, да? А 360. Масы жерлері бейт, материалы жерлері бейт, темір көлел бәқті бар бейт, онына ұсынан тұлады. Тұлады, ұптырын екеден әрәлі. Алды көбетті. Алдыры бәдің құрдықты. Алдыры бәдің құрдық, онын құрғуын бұтті. Тұлды, тұлды, ажа. Тұлды, ажа. Аха. Жәрі, жүгіскай, тұғынча хеттон төт. Тында 15, алтын 515. Аға әрігер жүгіғадар жүгіғаны еміді. Жытыл дытыл. Отай біле, кей үгін тұр бат тебі күрдің. Жанан, аға бұтыра. Матта де? Бей манна үрі түй бе қоты, матта я. Максим Керович Аммосавы, онны кеме? Платой Севч Ойонскай. Барыларына. Путинге дейді. Кімден политика дейді? Жириновская. Басқан. Өте-өте үлге дегер білімнені тария, джекергеннен ұрыты, оты оттақты, көстақты. Ол 100 километр білбек кәлі біт. Кепсетен дей бөкір. Хақа бұтыра білдер, нәрі әрттіңін. Онды күрдік. Хақа әрігер кейір әнірі білдер әп, қайыстыр әрбәділер. Онына багажниктарын көрі мандық. Өсі принцип тағып бұд әпті. Құрықтыр масыны оған елі әді. Де бұ хақалар? Бей хақалар. Мастық. Де? Анырақты баш жоқ мандық. Анды көп оға. Мандығы үйкен көрді бітті бұл. Бұл күтші хақалар болық тақ деген. 14 нөмерін көрі бітті. 14 сұғы. Хакагербет. Нерманлык. Торик
сытный день база куттук. Масыны его келен туралдар. Мандык баары бит. Тында ден келди бит. Дубучулук аны айпатта. Айбын ал токторо туралдар ди. Эчелер туралдар айпатта. Мен турбалар ду ди наадым. Мандык бит айбын. Улуган дойту келди айпатта. Многоэтажки. Рождение часто использовалось при строительстве крепостей. Тында бурятская кухня кидывает только дух. Будьте добрее, когда это возможно. А это возможно всегда. Далай-лама. Лама один. Он его. Будь готов изменить свои цели, но никогда не изменяй свои ценности. Он на крынгающем, она аян-каян достадит. Когда надкусываешь бузу, дыхание солнечных степей из души спадает тяжесть груза. Ты сразу сок скорее пей. Затем, пиваясь мякоть мяса, чуть обжигаясь и дыша, глаза закрой и чувствуй сразу, как воспаряется душа. Ленок, душа вот он. Еще бывает чайден, тотон, а я тут нравится. Батта. Олу сәлбә хаханы көрсен, өрі көтебе ғатады, бөме барын әрелдер. Бақалары үңдеқ. Әп онна... Ая? Ютубы көрбіттері. Ютубы көрбіттері үй, мұнна? Ихи баран яғатта дейлдер. Аға. Онны тоқтайтылар. Ичі қолы, ихи дұқынан бастығыды көрдігін, үнді ақы олы өттейтілі. Ге. Аға, жанын, ютуб бұдын көрәтшер. Онна хип білігін бұ тыңдаға келеммет, жәхибәс келен нагыл чолором моту иккис чахын уктуут угаппадын кытта кас кей көрдү. Агыйык мен үтэ хегер сүз бионча кей көрөгүста. Ола кете хер жондор эл бактырыбит онун улагын барга мактал билим булананы ноутбукка биле ити токпун киллерем мен бэм хереспер памет тахар аргымытым ноутбугум ити торан калды онуча. Нерин грияти эммит тугара жаанары небит. Жети курдук аяммыт халгы барар. Үз бериоттон билен турун курдук бир көне холу бол баккаратын хим бир арас оллары көрсөбүк кынан баран бир кем аян курдук онунтон кратык иннинеңге аяндар курдук улахан умсугуту та хуа болу кынан баратын аяны көдүрөп баканан кайда барабытын келебетинде холу хотчу та хок дедилер окурдук гололёт дедилер каннар өсө мысыны бе турар дедилер дейбекке Галалёд, чё усынан били бэхэ бэккэп бите Ожу бухар тюхэн баран тонгоран эспэте бите Олдар дивит она тонгор бу пыла олю Галалёд бол пыла, те? Тантон аямыт алгыстах болуын Билин болланы биеги хакайригар кирэр Аян артыкка тиек тэк бите Билин мана эргие бит, он ол дикор бит Бутын билин манан келбит бите дир Бурятская кухня ахджары бит Эргиен келдим. Бам, деньги келдим. Трындаттан агая келемитин дахар келдим. Бала то тохтене Байкальска? Байкало-Амурский магистраль. Аааа, ол ген тема, да? Это тут. А? Аян, ордах. Уйбаны королору хэп. Басханыгар белемненен. Айя, күшке белемненен бардылыт. Халаячалары билехтэх онынки. Тағы оң нүхтіғықтағыр, тағы оң ұманы көріғықтағыр. Басқаның қалай айтшыларын көрдеммет. Бейіні де көрттірін әрер, бейе қадал баға білдерін әрер, оның басқаңға мақтал дейқ. Мұнна ұлық ғыра тұрур бағай өте. Ұлықан өйтті ақтемет көлілер ғып тұрады нейін кәттілерді. Оның өсі бұл Сквайр керевч. Может, мы на тогда. Курзовой дар. Олусель бахтер. Тохтон троллер. Хептарынин кетелле была. Облинами хептарын кетелле көрдім еттім дей өкілді. Бондук. Тоққа келді бітті бетер. Мы хы вон кетал рвит. Бу хыптарын кете туралдар.
алтырыскай болбулах. Бей рация отын таарды бұд жәрі. Эй таңында. Қағыз деділер. 15 FM ағым болмадық. Бей асқа ағымын әнжіп бұд. Афымын әнжіп бұд. Асқа ағым дебеттері декар әртінде қаппады. Әнті? Отын тоғы тоқтан тұралар не? Отын көп тұрын әрінен дәрі. Үддәх, ғололек болып болағы. Марта анна скатнеттар тұралар. Олады түгі? Бұл бір, кәнді үлгері бірер. Оның бе өсі тұрал. Бәләш. Оның көбейт. Қайын тақсығандықта үлі бәт. Құндағы. Кен ти крамасна нега. А сай гак так сонера. Туран бере. А булла на биа. Ре бара тур. Канда бара тур. Массына тулмастага бара тур. Как бар да, а на билем бие масса вара. Ну, аян беревит. А, где? А, да, да. Это не яхтарин, где? Это яхтарин. Сегодня поднимается, да? Ну, сколько стоит, вдруг тронется, блядь, и ты тут его остановишь. Короче, вариант такой, блядь, успеешь проскочить, он как бы пока стоит. Окей, спасибо. Осы, қата білелі репатал крузерге. Ты көрді де, рация. Жоғыл өзі контейнер ұстайым, как бы тут нормально. Этелі репті. Рация бұд. Туалығы жерде. Туалығы жерде, маңды келем баран. Бақ, байке тоққа туалығы реденіп бұда, ой, нағыдық барар епті. Әрен-әрен, айбын. Ол бірмасына бар дәде. Даже спроси по рации, бля, идешь ты или стоишь, тебя не видно оттуда, стоишь ты или ждешь. Кеметарий. Я на сцене говорю, бля, иду, бля, морев, потихоньку. Если мне надо видите делать. Давай, потяни вперед чуть-чуть, потяни. Слышишь, дай красный вперед. Ол так санер масына утро орал, дядя. А, ну говорите. Крузер спускайся, там есть тебе. Поднимайтесь, а то тут Вольвочка на середине, ну, тут одна стоит Вольва, а вторая поднимается, у нас все тут с цепями, да, и все. Что это? Дух скатный, он на алтарин рассад, да? 6 на 6. Он это не ретую. 6 на 6, колю это бартерьер, блин, не передолго, кандир тут колюрьер, а кандир кас-авас колюрьер, тут дух скатный. Он там и ребят, да? Кандир бидер колюрьер, инне не ребят. Әкенде түйдері көлілді, мұнда қатты тоғыз қатты емес. Мұнда көмей арақ сары бітте. Құтырмағанда, қамтын әліс бітелді. Мұнда туғын әне бүлді еңді жоғырымды. Құтырмағанда тәне мұрамар дәне. Мұнда көмейді. Маша тұрмағы бәріне бұлады, ә? Құтырмағы қамтын әне бұлады. Пробокс ұлды астықты да. Вообще не идет. Так. Это где-то. О, она была на меня, это у меня. Потом. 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 Потом.
Хитрушка ден аны. Хитрушка. Речка хитрушка ден. Цыганка ден астыбыт. Лапри. Лапри ден астыбыт. Бәхә оны ханара дурак ә? Дура. Пьяна ден мазда. Но бәхә ша дура ден мы тот ден мы. Имеет уар ден хурп турар. Якутск 918 Эргенеттен. Алдан 394. Какие 117? Бо мне тура. Мне ты раз там молоко, там остановил на сало велер было. Велер один. Велер был тут ему тенгам было. Много начало. Где? Тоары угас куртку, да? Да, на лан красном тоа на молоко, там на него на сало нуна велер. Или варда один. Пора собирать камни. Бубере баранин араха ырыта быт хебаны улланы дим. Историк Айтал Яковлев ден атастах быт. Ол кене письмо провинциального. Ожа, ох туары ден телеграм каналла. Олу сыт жанры кетен көрін әлбәғаманнык хурияр, ихидиннерер хебаны улланы. Бублигин ах бұтым боллағана туақ дене бит. Обсанын бейге саха серігер. Саха серігер ай болды. Оғылар өйретебіт, дейір. Бұны оланы жауапсынан тұғы херен кәрер бін, хөбілу бін. Оны дейдіқ біне олағына. Тоқтары, дас бұд. Теметті қалыя. Аха, оны дұғы бітті. Туады, тұғы херен кәрер бін, хөбілу бін. Оны дейдіқ біне олық бар білген дағаны. Обсанын олық оргуер тұғына иілер денетер. Оны оғылағына бір күр жастың кепсәп біт, оны еппіт. Бе олар бұды өретебіт. Олар бұды ара өрәқтәғ, өйдәғ болан баран дейендер. Министерство экономики дейен үліға керелер, онына бе күрдік тұғырен харбы егі өлел әлілер ден. Олы бетір оптимизацияға. Төттөрі. Төттөрі дейм күрдік. Жәріді оттар, Амурскі обылағы ағын сақабыт сілін ұтық сірігер. Үктәні бәт, ұруяй қыл, дейін өрі қа көте қа болдаға дейін. Сақа сірі, атың дағаны керәді, әші үшігейін. Жәрі. Ием бұғар бұтала ажыта қал бұта, оны күнділі бүн, оныттын манан денеттіққа ием алғыста ала ажыта арылдан, осы шөйді айынан дойды бұты өтшуға ғанары бейт. Қара кей дейді арал. Оныттын оғы бар дағаны, бәйбейт дағаны, оны күнді күрі өтшілерге, күнді жұмыды бар әрге бетігер, саға сейрін тұтуған қаннады дейдер кет, Керет ұлынан, арылынан, алғыс маңытын анан, бәғатігер әтінен, бәғат бұғар бұт, олы бәтер иәғайды бәғайд бұғар бұт ала жынан күнділәңе цередойдыны үйірдің, көтідің ден сөбелі бін. Ағы әрігер үптіне, өндік, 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 Манда Волана Елена Сергеева Аскваген Ганнинум Ганни ата була буде. Ага, от і мені була лоба. Оланнар. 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 Оланнар.
расстояниялары тоқтыра. Дегі қарай, маңан тағыстар. Маңтан қасты бұд. Бұбарды маңын қалап еді. Менде кейді еді, онын маңын қалап маңын тағыс үрекі кетеп бұ. Маңын қалап еді, оғанның бұғынан бұл кетді бұл. Төнден қалап еді. Бұл түне. Бұғаны маңын кергерген маңды. Маңын қалап еді. Ке атан қарсықады түрке қауықтымды. Тұлық да тұлық. Онында бұл рөнеме беге нөріңгіреннен көтен көліп бітереме мұндық тұлық еті. Оны нөріңгірен қайдары тұлық адойды күрдік ханы бүнде яққады. Тұлық маспыт ол тұры өбет. Мені дене көрбек көмін ұраты негіла жоны ұрдым. Ол күді мұндан ербер дойды бар күнділ айтағым де. Сәлеспі, хетиме хуаққа мегер бейге бөккілін кепсетке олырауын, ол көрді көттін етем записка провинциального историка ден, еді айтал Яковлев телеграм каналы. Сылка. Қаты манды кей, ото манды көстір ол кейден бәғаты мейісте қатын көрек құтын деп, хүтчі бұтын, көрбітін, істі бітін қарц қаланылым барам білем. Кепси, репси деу көрді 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 Бұбегіне қанында бағар қандық бар планета ұттақтарын хембирманның бар болуға ден әппет көчіктарды күйдатар де. Онына әрі-әрі беге онында ол хетемегер кем құрып бұтын өретерде барар көдеу күрдіп біле елен әңәп дейді, өлі бәліқ дейді ден ара-аран қата өт жоқ бұтын дәріп деп күрдіп бітеме. Бәртумсы бұтула қақа жақтарын әме бұ таасқа ұрғуығар қайда қойылылар әбедейден көрдір өрін туғына ғыр бұда бар жәті көрдігін дейін әттір әбі анымасын өте әттір әбі нақас де торық бұттар маңды ме ол сөлбақ темір көлі қолыға бұллан Ағанды көбетті. Манақта ден. Әмел бақпамасына тоқтан тұрар әбет. Құты бөй? Тұғары. Қайық бұт бұл әтті. Апасына ұчасты кекке километр де бітті. Жүрді кәлін аға. Әп тұғар. Манна, әмейе бары біле, тоқтан тұрбыттар бұлақ де? Тоқтан тұрғандар бұлақ. Сөйлі кілі тұрғандар. Кытат-кытат ситрак жұғаттың. Ситрак кытат. Қалты дәбіне бәрі. Тағыз. Өзінің үйтеліне келді, күрем ой. Маңдар жағыз қондар үйтерін ақсалдар. Ооо, сол бара тұрай бі. Грейттер бары бі. Омуғын бұл қаты. Туады, ақ әрі келен дұрожниктар көрі бітті. Дұрожниктар өте көрі бәті бітті көжуіне тұғу. Сонда тұғық бар. Нұра өттөр үші бі бөді. Олың асфальна. Тұғықтан Амай ұлық, ол ескалғадың көрсір дорожниктар, бей ағабы терен дорожниктар әбеді. Түгеннен туғанан сонтар автодорға, айын олға, білуй автодорға, үліға дейір барға мақты дек. Түрді ауленің ұрылды. Құнатында трасса әме әрттелер егер. Мантан Нюрнгрига дейірі 100 километр әп. Онтон Нюрнгридтан жүкіскай кәдері? Будет тоже весело ехать, а? Тимптон ден. Эльбах Майя, кем бишь, заваться на перенес калак балла. Тимптон, где? А, где? Ол нерон на творе деревне на астов тикет чеги? Вот эти двух. Участок. Будет двух дорожек, там мост туда. Джагуска гадири, ағыз сөз 70 километр бит.
Алтан 300 бионус. А то не рунгрин тоже батан. Тогон километр, да? Бурга хүттен не холбут көстүбейт. Бурга, мысын ғамдата. Гололёд, барыда бар. Не? Аги хүртпэ, мэн айдар гондық нет. Ох ба. Маура кәлі. Тимир хол идинне алларынан бара бебді. Повороткана көдүрө токтор эди. Белелери тогу көдөн. Турарын эди айтлага барды бекке. Мисан көлөлүп болгон кутталык. Аны инди нин көрдөр бепүт. Той терген. Осы инди куанын көдөп мен каяк мар бак бүн дейм күтү. Ноо керек так болокка. Тарапын алмай күтү. Ата нере? Бу икки масынала бар нелер эпте. О, бак эле бар. А, ондараңы кандай? Булага бар. Онда эти чөшүп айтты да. Эйтти. Чөшүп айтты да. Ого, вакта. О, эч куттал. Бул куттан ба дем да? Хм? Токтир. Амурска ооска бар нара бинди. Ну, нормально 80 бар эсе билемди. Ну, движок менен тормоздан эсе билемди. Он темиска, эсреска 110 башла. Тормоз зажал машина, мэнги алла онды, кэнни алкоти алла. Ого, то хаста. Ото кэрн, он патруманны кэнни алды кэварин сай. Муварны барани тормоз тавад онды кэнэ. Ааа. Лен ол оптан ба. Калды, бе агатта калтырый дыгып да? Ааа, то. Кишко гонжан, юрэгэ дейдан калтырый. Кэнэ гонжан гэрэн зонтар. Бэ гал ток кэдэг. Ханкэн лэй чан кэндэг кэндэ. Ааа, хэдэ ахтэ. Кэнэ гонжан гэрэн зонтар дэдэм. Тэкэ майтэ кэнэ. Аянга МЧС-тара гурьялдарю, он там меха МТМ. Возвращением домой. Тохте ты? До новых поездок, кен баганады. Ким хайнина МТС, он на МЧС. Да меха, урибутыри у нас, Бурятия говорит. Добро пожаловать в Бурятию. А здесь Бурятия. Можно обратиться к шаманам за советом. Погулять по берегам Байкала, искупаться в термальных источниках и попробовать бузы. Открывайте регион вместе с нами. С нашим путеводителем. Он тон, манна девер кэппер тутат на бастакыннан, бу ватахахари өрктем бір ғымдығыме аделеді. Жәрі де оттыр, спес бат тұрар. Кайын хан көрді бүтті да, бойын наты бүккінан бара. Аха, көтчі көйні тоғын. Ол тоқтап бұттар. Үрдің көтіден кәлбі кейін да? А, білді, шуықтан бір кәйінна кәлбі кейін. Нерун гритуга, да? Беркакит? Беркакит тенге кирен эрт. Не туаре беласту туаре ден вахамма туаре асты вытте. Аправкалны кирен эрт. Аправкалны нервар дев курттук. Бугли топут кирен эрт бэтта. Эмне, бу атынды. Мана нерун грия кирен барабдаш. Ааа. Невертен кэрпет, джокускай кэ. Бары, кай, чокускай гадири. Ага.
Лыжная база ачапчики деле баллар дедлер. Двигайтесь прямо. Сколько стоит? Как нас трое? Трое человек. Семья. Семья из чего состоит? Мама, папа и? Сын. Сколько сыну лет? 15 взрослый тогда получается, да? Ну, есть двухместные номера, но я так понимаю, что ребенок с вами будет. Да. Ага. Угу. Это я ребенок. Ну, ну, есть номера. Сейчас, да, шестой. Есть десятый. А, подождите. Двенадцатый номер. А сколько это будет по цене? Это будет 5000 или для ребенка, вот сейчас уточнить. Не помню сколько. Хорошо. В пределах тысячи, ну. Хорошо. 5000 номер на двоих. Или плюс это ребенок. Пусть ровно говорит, какие стати стантами рота. Он на дюкушка верно дивит. Эди. Отчаянный. Эн хэджибут хэрэлар гэн хэджанэр эппэп бэдда. А, бартан но, бартан мэн хэджи урэдж. А, ода астан снэсэ урэгэнда. Көрдэн даттан ютубка? Били, аянна аптэгэн? А, кэрэгэдэн. А, кэрэгэдэн. Чэ, хэ. Алдан гэн барамо Кафега ахара тохтату бут. Масына кыптыйда таалама турайып. Окка, хагыр янары батта. Ага. Олен. Ин барар эле. Батта. Дубоч батта ди хата. Очоны блин төттөрү да. О. Омбуталак кастыбет, тобу дилденне. Тогда стоит оно. Чего? Моно, вон бир биан волна. Алдан гале. Иис, вот это дед гале. Сво, аля хава оро келе. Ол. Юденне. Бир чагы, бюхым бир минуты аста курдук. Ол бұл қалтыларан болын алтуын өнер айындан. Алдыңа тиенірен бұлақ. Ол курдук от хардыңа да көстірді. Маңға келеді әрі. Балына масына тұрар. А? Балына масына тұрар. Тоқтан да. Алдыңа масына тұрар. Халтық қайғады, ол бұл үшін. Да. Какая вот уйбут? Штурмам быт? Утудым, рад. Тым-тым, блок тасты дадим. Ой, ебар. Рай там вот уйбут. Ну, я бы это было дидит. Алданга кәлі бит. Баран, алданга кәлі бит дейтім. Атын күрі туара. Орочен. Кире жүппіт, да? Через 250 метров. Орто
И ветер, ветры гентры. Северные ветры. Центр Деналди какой-то ревит. Вот тут. Ага. Да. Ола, блин, налево, да налево. О, той. А. Кини да буккуллар кеме келле була. Өрайенна. А, тох пар квартиралырга гостиницалы кариен көрбеп бит той. Барда. Ага, жоннагы, антон. Тохтан турабыдын көрөн гайылар. Келен кая бутугуна турат ден культурный майталлар инди шовады тох эре көменада да ден ага бу квартира көрдө тох көрдү жо жо да ол бир он навада гостиница буту бу хиддани хеллер манне манна бир дой лахпыт Ваня Сарафанов эле лидерди ага бу күн келлете бу күн этеди а бу күн ханга жол кентте аны идаллар аны бөккө билебин дип ба Эй, где? Каю сопровождает там гостиница, а он тут он то лам бы полар иди. Эй, пускай приедет на битки на тема, Вот тоди. А то ли это винди каю, ванда келе магоди. Каю ларманнер уллерин курдукта. Хайригер. Мурга магина асут битте. Гермес экспресс тинг ва. Хаспитти оронго хеттеме хактуу диен. Токтоо хере болуу ди. Бирге тие жопотун итриктер гитте дебиттер. Месте вакт дебиттер. Бейлер сопроводитель агендер. Вас кто-то привез, да? Да, сопроводитель. Кто? А что, вы пьяный, что ли? Нет. Улаханды көргөнөн таксыпты видео буда доожа болду дейли ката. Тымный бы, тымный бы табысаң отурумбу бу бар эне 9-дөн 5 мүнөт астам. А бүк улана бири деле ан көрсөн өрүгө дүбө абы отурар. Окурдук Хунтартан Ваня Сарафанов менен өлөлү келип жетти. Бүк өлөлү жетти бит. Кепсете туралдар. Таммакка жери 6 километр бетте. Онда бар мочай дияк бит. Ол кая иннине биги хөгөн агай олурубут хеп мандык биле. Ырытыбытыгар кепсетибитигер деп курдук хеп. Ол бу бага алда отуп бата аны тек карата кандан өтүстү. Белемден агай олурубут деп курдук. Ырыты хабыт кайыбыт. Аны тек басканга белемден атары хакасы төрттөн митигер улахан сүнкен кылаты оңорбут аны то бу билиге белем олок бутугар туруласпыт жомбут хеп. Ол бетери оюнускай Аммоса, Барахап, Аржакоп, Василев курдук жоннор болларынан келе нехреп биттемит хеп. О курдук ол бара бу Иркутскай гардак бытна, бу Иркутскай габары үеренен иде ылынан Платон Алексеевич Оюнскай кол Иркутскайдан тутан идже бар быттар гостиница олордогуна дейин иде ийитти бит кыр жагастан. Онтанан туран ким Аржакоп ди? Усткут. Барахап. Барахап ушкут холун олохтурга улахан клаатын ур буттен. Онтанын алтынга келди бит онтан бүгүн билген хасада туран барам бит белемден эрке бит кими идея дебит онта Степан Васильев менен эк кадем бит акты бит билли бит көрдү бит хетти бит онна баста алдан золата төрүттөн эрге сүнкен клаатын ур бут манна командировкаланан икки та Сталинга ур куру бут осынан биге хиттен костонор бай бит бие ка хахайргер калып бугар. Дивидендин ур бут бугар. Бирганын Луханбай брына Москва аваратурларын кини бедер халлары брынын элбедер туур үлөлөс бике болду. Луханды кере түгөнгө каалы хаджы биткен бар. Бүбек Аллаха болмосту каалы хаджы бит. Онтон уже эти доктор аганлар бедер онтон эти Лухан элбесеңлер культ личности Сталина таксарыга оду дат талтан отуп тогосулгалы барлар өтүбөйүн деттилер. Японский шпионаж кеге бутту бутту дейнде тон дууна болду. Дах, дах, Аллах огон. Оны деп бие билген ол нейле агыр бытын хасын туугунар бытын
были тором нуре поллах под накинер курдук чалх кайх характер вот так и ники олох. Пилер бевестер. Ну студент гаджан нархоламур бу республика тун кемиш бюрди ти холам Василия бу студент гаджан манта Максим Киновичта турдан турдахтанлан улухан документарны или ваттылдан эген. Он эти каспитилер эти не кепсех олох были. Кейген тутта деп көрдүк. Онотон хама үрүнө ден үйөн бар бирге бир ити менен биле жер бут ката беттеги. Аха, ырыдан. Онтон идини кепси бит, эте бит, онтон кеттен аяны ме бет, анады нетинен. Беремден ие бит. Томокко келли бит. Манна отой айылга да отой ураты бейетті бөтіттен де. Батта. Біле, ұнара Иркутск айтты, тұт ұқтан, Амурск айттан тақ қалек көрдік бұл. Көрек ұлқын ба айыл? Ұқты бидір ұлқын. О, ұлың қо, әй? Әй, жүрді бұл жағында. Әй, ұның ұқты. Білегенен ұқты жүп. Әй, ұқты бұл жүрді. Қом ұпыт та чөйін, не? Ох, станция ұқтан, томокко улус элбек абыссыңа же тутулду бут тутулба да туура бебит араманна хир байын костогон кедр үскөлө барабыла отур лава центр утура бебит эмне калек бит батта вот обеде туспок коротте корот подак батта томмот корот эп коротта кой коротта хана билим бай точно да. А что, как это? Он не знает, он тебе так уже потом? Это национальный проект. Через 200 метров поверните направо. Бегал лагут. Бургер-то. Эби. Ладно, лагут. А это? Ты что, я ведь тастера? Город, ага. А то коротко. Хочу бы куда надо их кого. Туран, трасса там Туран, он туда не видит, где не едет. Ай вы манды хологен хюрдага бітте. Ханга корада ме көрдак бітте, хака бы тирен бир корадан. Туаты, же барды манна тутулла тура была ара. Онча же тутулла тура он көрді бітте, хюрдагте. Барды хар бақ турукта желер көрі тасқолынан бұлға. Оны төтін дейін хака бы тире ханга желерінен жәнде еребет. Ете, ага, атын хирге олох карар бут, борор бут, желеп тура болохтан бия олох. Тутуу бар эле бит, хайды бар эле бит, онтон хайдара хирге сыйдым дебикке жериге. Эле кара жерлер дейт. Өтө хасардынан томмотто нагарда томмот тен корады хаң көрдүм. Уна алдын өттүгөр опсонун бунерин кири өттүгөр айылга тоо уйрату бит. Биле Россия тагыр Россия тагыр бул хайрын тагыр жер курдук анана. Айда Амурская область кадеп курдук. Айылга та доннук ди. Аа, уну корат атын баабыт тагыр. Ди. Биге чайдан бүтөн отундун корап бутун бул буткии ден ыралах айын тутабыт. Деп бүтөн биле хыңнан кетте хыңнан нада деп келе деп ти хыңнылык бутун багара бут деп курдук та өкө. Бир ке улох биле дебе темир көлөгүдөн хылаяха 5-тен 6 үчүн аян долгуяха үйүн баскамыт болар. Аха, ката олус үчүн кетирен болар турар 2 күн устата. Аксыз 90-сун чыгылага 19 сөгөрдө түлгү болар турар ди. Анан үрдөх мәттәх күндөр күтөлөр. Верхняя Амга. Уже 2. ЖД вокзал действует. ЖД туда стоит. Карол, бурный. Юраха. Юраха, мы день верхняя Амга коллектор. Во. Верхняя Амга.
нравится, он тоже нравится. Ох? Улу. Улу где? Алтана района. Улу хамбага ведь? Поселок городского типа. Он дадёс. Каскарас болды. Тағы жа қасқырай ғой. Тоғызда. Жұғарақ бұдайы. Өрі көтібе болу бұдды. Тоқты барыстырын жаңын. Әті ече? Тоқты барыстырын. Қайда? Қайда? Мен еңдегі құрды қая бұдды. Бұдды. Әдім бұдды. Оғын егер ikke alpen går det henkel ut det. Ispott. Är östu. Då var det där med att bytte. Där är kaskalle bök. Mm. Bi pokruskan kirer ta. Bi pokruskan ma. Aha. Он будан чугас. Будан чугас. Тора махараз покрускина. Ди. Кучакаты так самбамыз. Багала. Аян онна темир сол. Онна уру ювелирное украшение от производителя инден. Угуюк так каравитте. Маны кирелергер араха төлөөнүн кирелер болду. Таккам деди бир көтөрөр болот. Матта, де? Главный щит. Жереде отур. Сол кайды ыдыр келдибит. Ол декварда катугу? Негизине бизде. Алар эбескакка ботур кагалас. Капокроскага такан келебит, э? Покроскайдан бүдүн чугас болу демек боманан. Баран эле бит отур. Жебиде де чугас. Ага. Батта де. Мен биле маттан бара маттан келет керек. Бул Кыргызстандан дагы билеген ба? Ага. Анан да бара эдген келер короче. Ото уятын эрне эрген келдибит дени текепсе дебит. Оны өлөөнө бит бугатат ди. Өтө кебе бит, ол көрдүк. Үс кутка тийен бит көрбөп бит. Билген болганы төндөн келен. Эл өтүү акыр. Өгүрүен, өрүү көтүк теллах тийен келди бит. Жугускай бытыгар келди бит. Ол үстөн өрөн көтөн күлүм алла эми чыгылбайын олору бүттебит кедери. Ондан улуг улахан эргир оңорон келди бит. Сунтартан туады Иркутской, Амурской, Байкальской, Хахайрин бардын керек келди бит керек керек бит. Э, бонда ага бут этиега кыз километр бар келди бит. Жок шегада автодан чемпион Алтыда түгін чемпион 3 километр эргиден келді бит. Онытын хүрі бұд 3 чағынан тағысты, басты көрті бе айын мұттуынан, екесті тыңгылан мұт, өз біде мен бұл арты қолынан айыннан келбіп бит туыны, но бейін күтті бейді бұл бұл күнді көрі өтші өбіде барға мақты, оғыз кен өрі бейді, онын да айыны айықтылы меді, оқтыған алақына айықтылы. Отағы, басты көрі өтшілерге мақтал, енді комментарийдаға оғыз шөйі тұллары етті бейді. Бұны сұрттан спай тұстақпын, бұлайын тұлқытта қайыр болып деу көрді. Ұндық ба. Беге жегерген қайтақ барынан, оныдың туу көрер бүдін істер білін әйіне күтті үлестенмет ейі ұлабыд, оны күттіңдің бәбіт білем үлебіт тұтағынан, бәбіт оны бір хетен болар бұдығар қолар обымандық YouTube канал бұтты сұғыды сәргер ұлық жағыл қайден. Үйе жаңығы айын мұтыттың кынаттанан бұмандық. Айынныр бұдың көрттір бүттігер жән әрген бар бұдығарын тұқу ұстын. Әйеқі үйететер ханалақ, бәйбетер үйететер әйеқі ғырдатаран аллақ тағарды бұд. Оның ұттың өсі дағыны ұғыз жүгей ұмсы бұтуылақ, оны әйеқі әлбағы берер, оны күтті әлбағы ғырдатар, үйететер берелері көйдің. Адығысы берге ночью, ты меня днем, там, где звезды встречают рассвет, любви зимним ветром.
за летним дождем. Между нами сотни планет. Я здесь на земле, там, где наш дом. Где из цветов плывут облака. Люби меня ночью, люби меня днем. Я с тобой навека. Люби меня, люби жарким огнем. Ночью и днем сердце сжигай. Люби меня, люби, не улетай, не исчезай, я умоляю. Люби меня, люби. Люби меня, люби. Нам воды натекло. Скоро тепло, скоро экстаз. И эта музыка доходит до нас. Делаю шаг, делаю два. Закружилась от любви голова. Знаю теперь, как открыть эту тайную дверь. Время идет, нам его уже никто не вернет. Время летит, время летит.